baru aja adopsi kucing nih, bermula dari kardus ini. Aku nemuin kucing ini dalam kondisi lusuh dan kotor. Jadi kucingnya aku mandiin dulu ya di baskom ini. Habis mandi, aku mau kasih kucingnya makan dan juga minum. Nah, kalau kucingnya udah kenyang, aku mau kasih dia beberapa mainan untuk nemenin dia main supaya kucingnya happy lagi. Sambil tunggu kucingnya selesai main, aku mau siapin pasir sama tempat tidur yang empuk ini. Oh iya, kucingnya belum ada nama nih. Kira-kira mau dikasih nama apa ya?